Үтүө күн буоллун. Дональд Трамп дуоһунаһыгар киирэ илигиттэн айдааны бөҕөтүн тоҕо тарта? Киһибит социальнай ситимҥэ Канаданы штат быһыытынан Америкаҕа холбоһуҥ диир, Гренландияны ылабыт диир, аны Панама каналын төттөрү биэриҥ диэн суруйар. Аны ити сурук эрэ буолбатах, пресс-кэмпириэнсийэҕэ итинник тылласта. Дьэ, тоҕо итинник эттэ тыынна? Маҥнай ити Гренландия дьылҕатын туһунан кэпсэтиэххэ. Бу мууһунан бүрүллүбүт арыы муустаах муора айаҕар сытар буолан улахан геополитическай суолталаах. Дэлэҕэ даҕаны Трамп ити Россияны уонна Кытайы утары бу арыы Америка киэнэ буолуохтаах диир. Били билигин Хотугу муустаах муора мууһа ирэн, онон хараабыллар балайда усталлара хаҥаан, аны сиртэн хостонор баайа ынырык элбэх буолан дьэ бу туһаҕа тахсыахтаах дииллэр. Гренландияны ыллаҕына Америка Арктикаҕа икки төгүл сирэ-уота хаҥыахтаах. Ол иһин ити былдьаһыктаах быттаһыата буолла. Баара-суоҕа бу улахан арыыга баара-суоҕа алта уонча тыһыынча киһи олорор үһү. Гренландия аны бу Дания автономиятынан буолар, былыр викиннэр маны төрүттээбиттэрэ. Ти тымныы сэрии кэмигэр Гренландияҕа америкалар байыаннай бааза туппуттара. Билигин ити баазаларын космическай бааза диэннэр ааттыы сылдьаллар. Гренландия икки, Дания икки ами дуогабардаахтар. Бу кинилэр көҥүл референдум ыытыахтарын сөп, ол референдумунан тутулуга суох буолалларын биллэриэхтэрин сөп. Билиҥҥитэ салайааччылара Муте Эгеде диэн киһи итинник үлэ хаҕаламмытын туһунан этэн турар, хайаһа хаҕаламмыт эбит. Манна диэн эттэххэ, Америкалар Гренландияны былыр эмиэ атыылаһа сатаабыттара. Холобура, иккис аан дойду сэриитин кэнниттэн 1946 сыллаахха Гарри Трумен Гренландияны 100 мөлүйүөн долларга атыылаһа сатаабыт эбит. Онтон 1967 сыллаахха Америка Госдепартаменын этиитин Даниялар официальнайдык аккаастаан тураллар. Алта сыллааҕыта Трамп президент эрдэҕинэ эмиэ атыылаһыы күөрэйэ боппуруоһа күөрэйэ сылдьыбыта. 1867 сыллаахха Россияттан бу 7 мөлүйүөн көмүс долларга Алясканы ылбыттарын эмиэ эһи бэккэ диэн билэҕит. Бу ырыыга Дания атыылаабаппын диир даҕаны, мин санаабар ити арыытын былдьатар туруктаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, ити Гренландия олохтоохторо билигин дьадьаҥытык олороллор үһү, хаччылара аҕыйах үһү, балыгынан эрэ дьарыктаналлар үһү дииллэр. Америка бу арыы иһиртэн хостонон баайыгар дураһыйар, муус анныгар иһин баар буоллаҕа дии. Уонна харчы бөҕөнү кутуохтаахтар, инфраструктура, инвестиция бөҕө буолуохтаахтар. Онон референдум ыытан бараннар Гренландия Америкаҕа холобур холбоспотор даҕаны, киниттэн холобур көмүскэл дуогабарын көрдүөн сөп. Холобура билигин Америка Виргинскай арыылара диэннэр бааллар. Ити арыыны 1917 сыллаахха Америка эмиэ бу Данияттан 105 мөлүйүөн долларга атыыласпыт эбит. Бу билигин штат буолбатах, нууччалыы эттэххэ неинкорпорированная организованная территория диэн. Ол аата холбоспокко Америка дьаһайар сирэ-уота буолан турар. Америка итинник хас тарыылаах, холобура, Карибскай муораҕа Пуэрто-Рико баар эбит, Чуумпу далайга Гуам диэн баарын баҕар эһиги истибиккит буолуо. Инньэ гынан Трамп этэрэ ноолоох, билигин ким күүстээх, ким харчылаах ол быһаарар. Гренландия бу Америка киэнэ буола сыһара буолуо диэммин хабаҕалыыбын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.